massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, ta dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka lebu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda, "Pekkoni Pak Ustaz ko terlambaka?" Nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e senna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddese makkedai Nabitta, "Siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya." Bettuangenna, tettongngi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungngi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi salat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahang ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangngi makkeda iyana terlambat-lambatna ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat Isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai. Pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wennie nappa najama. Pas pura mabbere selleng, gilingi podangngi sahaba'na. Makkedai Nabitta, "Bikene de wakkitaurengngi untuk ummakku, marejjing napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, ko engka paddakwa mangaribi Isya, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Itu issengnge mesti tahu hukumnya ini. Apa ije tu sempajangnge mega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang, de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrangi sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro lalokko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang la temmammukkaro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkeda ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko tu mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerrang takkalupa, maringerrang takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega. Engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, pak yollipi nengka. Itu. Iye sengnge tau malela, depa nabatta nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai, maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memettiharo dasarna memettiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam 1 minggu. Maderri lalo tabbekka tellu tau katulu-tulu makalelleang tassiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu riasena manenna tu. Pak maringeng inakka.